Pamiarsa, silih tunggil krama sané miolihang vaksinasi marasa oneng tur bagia ritatkala kapertama kicén vaksin COVID-19 ring Denpasar. Samian krama kaaptiang ngicén sokongan ring pamargin program vaksinasi, mangda Bali digelis bebas saking pandemi COVID-19. Silih tunggil krama sané molihang vaksinasi Ida Bagus Gedé Ari Adnyana maosang dahat nyokong program pamréntah sajeroning naas panglalah COVID-19, malarapan setata nganggé masker rikalaning nyarengin program vaksinasi. Gatra becik sané kabaosang, Ida prasida molihang vaksin risampun naenin ngandeg sangkaning madué komorbid. Nanging rauh mangkin Ida sampun lolos prasarat molihang vaksinasi gratis saking Partai Gerindra sané maprakanti sareng Polda Bali magenah ring Plaza Renon Denpasar. Ida nuekang, yadiastun naenin marasa osah, nanging Ida pinaka umat maagama wantah nyukserahang urip majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Ida mapangapti risampun polih vaksin, sida ngicén kaslametan sapisanan nyarengang samian krama, mangda masikian nyokong program pamréntah luiré anutin prokes COVID-19 miwah ngejangkepin vaksinasi. Saya terus terang, saya tertarik ikut vaksin karena sesuai dengan anjuran pemerintah bahwa dengan menggunakan prokes, masker, dan vaksin adalah untuk cara satu-satunya cara melawan corona. Jadi saya terus terang sudah dua kali gagal karena saya menderita komorbid, dan hari ini saya sangat-sangat bahagia pemerintah sudah memberikan kesempatan pada saya untuk mendapatkan vaksin, dan hari ini saya bisa berhasil. Dan terima kasih saya ucapkan pada TNI Polri, terutama kepada pemerintah dan juga hari ini pada Gerindra yang sudah melaksanakan vaksin gratis di Plaza Renon. Malarapan disiplin protokol kesehatan tur nyarengang program vaksinasi, kaaptiang pandemi sané sampun nglimbak sawatara kali warsa puniki sida digelis matilar. Ekayana miwah Artaya, Bali TV.